La depresión es como una sombra que se apodera de nuestros días, haciéndonos sentir tristes y desanimados. A veces, aunque sonrías, nadie imagina la batalla que libras en tu interior. Incluso tú mismo puedes no darte cuenta de lo profunda que es esta lucha. Quizás has estado sonriendo, aparentando alegría, pero en realidad te sientes atrapado por esa máscara de felicidad. Quizás por mantener las apariencias o por temor a enfrentar tus emociones más dolorosas. Es vital que seas honesto contigo mismo y evalúes si estás enfrentando la depresión. Aquí te presento 5 señales reveladoras de que detrás de tu sonrisa hay una lucha interna contra la depresión. Perfeccionismo destructivo. El perfeccionismo puede ser un arma de doble filo. Algunas personas caen en la trampa de creer que alguien que muestra una imagen externa impecable no está librando una batalla en su interior. Quizás te has visto atrapado en este ciclo, dedicándote a vestirte y arreglarte con esmero, esforzándote incansablemente en el trabajo o en la escuela para que todo sea impecable. ¿Pero a qué costo? Tal vez has llegado al punto de sentir un agotamiento profundo, una fatiga que se instala en tu alma porque no te permites cometer errores. ¿Acaso buscas demostrar a todos que estás en la cima, que nada te afecta? Pero aquí está la verdad importante: a veces, detrás de esa fachada de perfección, yace un corazón que lucha en silencio. No subestimes tus desafíos. Es fácil caer en la trampa de comparar tus luchas con las de otros y decirte a ti mismo, estoy bien. Hay otras personas que la están pasando peor. ¿Alguna vez te has encontrado pensando de esa manera? Tal vez te hayas convencido de que no estás deprimido, repitiéndote constantemente que hay personas que lo tienen mucho peor en la vida que tú. Es comprensible que llegues a esa conclusión, especialmente si te lo han dicho así. Pero seguir con esa mentalidad sería menospreciar tus propios sentimientos y vivencias. Todo dolor es válido. Cada uno lleva su carga, y no se trata de compararla con la de otros. No importa de dónde vengas o cuáles sean tus circunstancias, la depresión es una experiencia profundamente real y dolorosa que puede afectar a cualquier persona. La culpa. Ese enemigo silencioso se entrelaza con la comparación constante con los demás. Puedes hallarte atrapado en un remolino de culpabilidad, pensando: ¿el por qué no puedes simplemente ser feliz como los demás? Aunque pienses que no tienes mucho por lo que quejarte, esa sensación de culpa persiste invadiéndote. Quizás te sientas culpable por añadir preocupaciones a quienes te rodean. Incluso podrías llegar a pensar que eres culpable de padecer la depresión, sumergiéndote en la vergüenza. Pero es vital entender que la depresión no es tu culpa. Cuidado con las personas tóxicas que rodean tu vida. A menudo, no somos buenos juzgándonos a nosotros mismos, especialmente cuando la sombra de la depresión nubla nuestros pensamientos. En medio de esta tormenta, puede ser difícil ver con claridad y evaluar si estás lidiando con la depresión. Sin embargo, quizás sea más fácil mirar hacia atrás y reconocer si alguna vez estuviste cerca de personas que resultaron tóxicas, que constantemente te hacían daño. Tal vez tu familia no manejaba los conflictos de manera saludable, o enfrentaban los problemas con ira, creando un ambiente poco seguro para ti. O quizás ahora, estás en una relación donde la seguridad emocional brilla por su ausencia y se perciben rasgos narcisistas. Tu entorno, en definitiva, puede ser un claro indicio de que tu bienestar mental está siendo afectado. Es crucial prestar atención a estas señales y tomar medidas para protegerte y sanar. Escapar de los sentimientos negativos. Puede ser un viaje sin retorno hacia la depresión. A veces, ni siquiera somos conscientes de cuán profundo hemos caído en ese abismo cuando evitamos enfrentar nuestras emociones oscuras. Quizás, sientes la necesidad de mantener un férreo control sobre tus sentimientos, gastando energía en el temor constante de que algo perturbe esa calma aparente. O tal vez, has estado reprimiendo esos sentimientos, enterrándolos para enfrentar las demandas del presente. Pero ten cuidado, encerrar ese dolor con demasiada firmeza puede llevarte a subestimar el impacto que tus experiencias difíciles tienen en ti, negando así tu derecho a sentir. Si continúas por este camino, sin darte un espacio seguro para confrontar tu dolor y procesar tus emociones, podrías estar abriendo la puerta a una depresión en crecimiento. Si tú, o alguien que conoces está luchando contra la depresión, no dudes en buscar ayuda de un profesional de la salud mental calificado.
Comparte este mensaje con aquellos a quienes pueda servir, y como siempre, gracias por estar aquí y formar parte de este canal.